Dans la forêt des millefeuilles, tout semblait respirer au même rythme, les fougères se balançaient doucement. Les pierres couvertes de mousse gardaient le secret des pluies passées. Et les troncs murmuraient la mémoire des saisons. Au creux d'une colline où la terre sentait la noisette et la pluie, vivait un petit loup nommé Petit Loup. Il grandissait entouré des siens dans un terrier d'eau tiède. Un cocon où chaque souffle avait la couleur de la tendresse. Et c'est pour la chaîne Choupiouti que elle en raconte aujourd'hui son histoire. Ce matin-là, l'air avait quelque chose de nouveau. C'était le jour de sa toute première rentrée. Ici, l'école n'avait ni mur ni fenêtre, elle s'ouvrait sur le ciel. On y apprenait à courir sans bruit, à écouter le vent, à lire les traces sur la terre, à reconnaître l'odeur des champignons et à respecter la rivière. C'était une école où l'on devenait, pas à pas, un loup attentif. Agile et bienveillant, le cœur de Petit Loup battait un peu plus vite que d'ordinaire. Le chemin serpentait entre des clairières baignées de rosée et à chaque pas, les feuilles froissées exhalaient des parfums d'herbe et de bois frais, dans le ciel pâle. Un vieux hibou guettait l'heure, ici, la cloche était le chant du hibou. Un appel profond qui roulait dans la forêt comme une vague douce, quand sa voix résonna. Les cours commencèrent, on demanda aux louveteaux de fermer les yeux, les maîtres, au pelage argenté, les guidèrent d'une voix basse et rassurante. Écouter d'abord, sentir ensuite, le froissement des feuilles là-haut. Le passage discret d'une aile, la caresse de l'air sur le museau. Petit Loup inspira lentement. Une pointe de fraîcheur sur la joue lui souffla la direction de la rivière. L'inquiétude se transforma en curiosité, il se mit à respirer plus amplement, et dans cette respiration, la forêt se dévoila un peu plus. Après la rosée du lendemain, la terre garda des histoires, on montra aux louveteaux des empreintes dans la boue fine, celle d'un cerf élancé, d'un renard malin, d'un lièvre pressé. Il fallait suivre une piste sans la brusquer, comme on suit un murmure sans le couper. Petit Loup remarqua de minuscules griffures sur elle. Écorce d'un bouleau, un écureuil était passé par là, emportant peut-être une graine brillante. Il suivit la piste jusqu'à un tronc cru et, sans rien déranger, observa la petite boule rousse filer telle une étincelle dans sa poitrine. Un sourire s'épanouit, il venait de lire la forêt comme on lit un livre. Plus tard, une mer de feuilles tapissait le sol. Le défi semblait simple et pourtant subtil, traverser sans faire craquer une seule feuille. On apprenait à poser la patte comme une plume, à avancer lentement, puis un peu plus vite. Puis encore, sans rompre le fil du silence. Petit Loup sentit ses muscles devenir plus légers, ses gestes plus précis. À mi-parcours, un rayon de soleil se posa sur son flanc, une petite médaille de lumière qu'il garda longtemps en mémoire. Le jour suivant, la forêt des millefeuilles revêtit sa robe dorée. Ce fut la leçon de l'esprit d'équipe. Des troncs, des pierres et des branches formaient un parcours d'obstacles. Il fallait avancer ensemble. Petit Loup fut classé avec plume grise, rapide comme l'éclair, patte molle. Plus lent mais observateur hors pair et que fauve. Courageuse et toujours prête à s'élancer. Le défi consistait à traverser une rivière en portant un gros bâton. Plume grise filait devant pour repérer les pierres stables. Patte molle évaluait la profondeur. Que fauve poussait dans les passages difficiles. Petit Loup gardait le rythme et encourageait. D'un regard calme, ajustant la cadence pour que personne ne se fatigue trop. Quand ils atteignirent l'autre rive, le courant leur parut moins froid, ils venaient d'apprendre que la force d'une meute naît de elle. Attention que chacun porte aux autres. Les maîtres menèrent ensuite les louveteaux plus loin qu'à l'habitude au cœur de la forêt. Il fallait retrouver le chemin du retour grâce au soleil, aux mousses et aux sentiers battus. Petit Loup leva les yeux, le soleil s'inclinait déjà, lui indiquant l'ouest, là où il irait se reposer. Sur l'écorce, la mousse préférait l'ombre, elle montrait la patience du mort. Les arbres, immenses compas vivants, donnaient confiance. La marche fut longue, un peu fatigante, mais tissée d'indices. À chaque pas, Petit Loup se sentait plus autonome, comme si la forêt avait glissé une carte dans sa patte. Un autre matin, la classe s'installa près d'un ruisseau clair. On apprit à attendre, à observer la surface de l'eau comme un miroir frémissant. Des cercles s'ouvraient et se refermaient, une libellule restait suspendue au-dessus de l'onde, un rayon la suivait. Les maîtres parlaient de patience, de ces trésors qui n'apparaissent qu'à ceux qui savent ralentir. Petit Loup goûta cette lenteur. Comme un miel rare, le temps n'était plus une course, c'était une musique. Au crépuscule, on découvrit la forêt habillée de bleu. La lune serait la lampe et la respiration. Le fil d'or pour ne jamais se perdre, inspiré par le museau, longuement.
expirait en silence comme si elle en soufflait sur une plume sans la faire voler. La nuit devint un manteau. Les bruits, le pas feutré d'un chevreuil, la chanson lointaine d'une grenouille cessèrent d'être des ombres. Ils devinrent des amis qui, saluent de loin. Vint enfin le jour tant attendu, celui de la grande épreuve. Il fallait trouver l'herbe argentée. Plante rare qui soigne blessures et peines légères, elle ne pousse que là où la forêt se fait très ancienne, aux pieds de chênes qui ont conversé avec 100 tonnes. Les louveteaux partirent, chacun avec sa prudence et son élan. Petit Loup décida de suivre un ruisseau, de traverser un bosquet de fougères, de grimper un rocher chaud de soleil. Il laissa ses pas le guider comme on suit un parfum. Bientôt, une odeur douce lui parvint. Fine comme un fil de sucre, au pied d'un vieux chêne, il vit une touche délicate, argentée comme si la lune s'y était posée. Son cœur bondit. Il approcha sa patte lorsqu'un bruit étouffé retentit derrière lui. Patmol s'était coincé la cheville dans une racine. Le choix fut immédiat. Petit Loup abandonna la plante et courut aider son camarade. Ensemble, avec douceur, patience et quelques rires pour chasser la peur, ils se délivrèrent et reprirent le chemin du camp. L'herbe argentée restait derrière eux comme une promesse remise à demain. Les maîtres souriaient. Dans leur barbe grise, ils annoncèrent que la plus grande réussite n'était pas de rapporter la plante rare, mais de savoir veiller les uns sur les autres, dans le regard de Petit Loup. Une lumière nouvelle brilla, la bienveillance était un savoir aussi précieux que n'importe quelle piste. Les jours passèrent. Pressé de petites victoires, Petit Loup apprit à sentir la pluie avant qu'elle n'arrive, à reconnaître les champignons qui parfument les clairières, à remercier la rivière quand il y buvait. Il devint plus agile, plus attentif, plus doux avec lui-même et avec les autres. Parfois, la forêt lui semblait parler et continue d'apprendre. Petit Loup, un jour, c'est toi qui guideras la meute. Puis y va la fête de la forêt. Les louveteaux présentaient ceux qu'ils avaient appris. Plume Grise montra comment repérer un passage sur rien qu'avec les oreilles. Que Fauve expliqua comment encourager un camarade quand il doute. Patmol fit la démonstration d'une patience de pierre, observant un scarabée traverser une roche comme un explorateur en miniature. Petit Loup proposa un parcours silencieux où chaque pas était un mot secret. Les plus petits le suivirent comme on suit une comptine. À la fin, il offrit à chacun une plume trouvée au bord de la rivière. Souvenir léger pour rappeler qu'on peut être fort sans faire de bruit. Les maîtres lui glissèrent un brin d'herbe argentée non pas cueilli, mais ramassé là où la plante s'était multipliée d'elle-même. Un cadeau et une responsabilité. Un soir, sous la voûte de branches, les louveteaux formèrent un cercle. Chacun, à son tour, posa le museau vers la terre pour remercier la forêt. Puis leva la truffe vers le ciel pour saluer les étoiles. Ils firent le serment de protéger les chemins fragiles, de partager leurs découvertes, de respecter les rythmes du vent et de l'eau. Petit Loup sentit le poids doux de ces mots sur son cœur. Il n'était plus le Petit Loup qui craignait la première sonnerie du hibou. Il devenait l'élève d'une école, sans mur, une école qui ferait de lui un guide bienveillant. Quand il rentra au terrier, la nuit sentait la châtaigne et la fleur sèche. Le sommeil vint avec la certitude de grandir sans se presser. Il revit en rêve les fougères, les empreintes, la rivière et l'herbe argentée. Il entendit le chant du hibou comme une berceuse. La forêt, dans un souffle, sembla lui confier « Tu n'es pas seul. La meute, c'est aussi la forêt et la forêt. C'est un peu toi. » Un matin, avant la classe, Petit Loup remonta le premier sentier qu'il avait pris le jour de la rentrée. Tout lui parut semblable et pourtant différent, les mêmes feuilles, mais plus de nuances, les mêmes odeurs, mais plus d'histoire, la même lumière, mais plus de confiance. Il comprit qu'il avait appris une leçon invisible quand on regarde avec attention et gentillesse. Le monde devient plus grand sans changer de taille. Il avança d'un pas léger, sûr de lui et des autres, prêt à écouter encore, à apprendre toujours et, lorsque viendrait son tour, à guider la meute comme on tient une promesse. Et si, un soir, vous tendez l'oreille du côté de la forêt des millefeuilles, vous entendrez peut-être la voix grave du hibou, la rivière qui rit entre les cailloux, et le pas feutré de Petit Loup. Alors, souvenez-vous, cette histoire a été créée pour la chaîne Choupi-Oti, pour tous les enfants qui aiment grandir à petits pas avec le vent, l'eau et les étoiles pour compagnons.